Gjöld á eldsneyti, áfengi og tóbak hækka í nýju fjárlagafrumvarpi og gjaldtöku í samgöngum verður breytt. Ýmsum framkvæmdum verður frestað, meðal annars viðbyggingu við stjórnarráðið. Karl III var í dag formlega lýstur konungur Bretlands. Því fer þó fjarri að allir íbúar breska samveldisins hugsi hlýtt til konungsfjölskyldunnar. Kosið verður til þings í Svíþjóð á morgun. Forsætisráðherra landsins segir stefnu Svíþjóðdemókrata, sem mælast næst stærstir, andstæða sænskum gildum. Frambjóðendur hægri flokkana telja kominn tíma á breytingar. Hlutfall kvenna í stjórnum fyrirtækja hefur aukist 4% síðasta áratug. Formaður félags kvenna í atvinnulífinu segir að viðurlög þurfi að fylgja lögum kynjakvóta. Fjölmennt var í dag í Fellaskóla í Reykjavík, þar sem að kennsla í pólska skólanum hófst formlega í 15. sinn. Skólinn er starfræktur á laugardögum og var settur með þjóðsöng í morgun. Gott kvöld. Forsætisráðherra segir að nýtt fjárlagafrumvarp feli í sér sambland af tekjuöflun, aðhaldi og frestun framkvæmda. Megin markmiðið sé að draga úr verðbólgunni. Krónutölugjöld sem leggjast á tóbak, áfengi og ýmsan aksturskostnað hækka. Fjármálaráðherra kynir fjárlagafrumvarp næsta árs á mánudag og mæli svo fyrir því á Alþingi á fimmtudag. Forsætisráðherra segir að frumvarpið feli í sér sambland af tekjuöflun og aðhaldi. Eins og við höfum svo sem boðað, þá erum við að stefna því að ríkisfjármálin spili saman við peningastefnuna og stærsta markmiðið eru þetta að ná tökum á verðbólgunni. Það er höfuð atriði fyrir íslenskan almenning og landsmenn alla að við náum tökum á verðbólgunni því hún hefur auðvitað gríðarlega áhrif á lífskjör fólksins í landinu. Þannig að það má reikna með því að það verði ekki mikil aukning í þessu fjárlagafrumvarpi til einstaka málaflokka. Við erum að boða bæði aukna gjaldtöku og frestun framkvæmda og hóflegt aðhald. Meðal þess sem sett er á ís er verkefni mjög nærtækt forsætisráðherra. Sem er viðbyggingu stjórnarráði sem lengi hefur verið á teikniborðinu og stendur á skilti þar að eiga boðuð verklok sé á næsta ári, en það er alveg ljóst að það verður ekki. En hvar verður gjaldtaka aukin? Já, við erum auðvitað að horfa á þetta eins og krónutölugjöld, við erum að horfa á ólíka stofna, gjaldtöku bifreiða og svo dæmi sér tekið, þannig að þetta er svona heilt yfir. Verður farið í eitthvað meiri skattlagningu á einmitt rafmagnsbílum? Já, það verða breytingar á gjaldtöku einmitt á samgöngum. Karl III hefur verið formlega lýstur konungur Bretlands eftir fund arftakaráðsins í Lundunum í morgun. Útför Elísabetar drottningar fer fram annan mánudag. Í 70 ár hafa Bretar sungið Guð varðveiti drottninguna, en nú hefur það breyst. Hið aldagamla arftakaráð kom saman í Sankti Jakobshöll í Lundunum í morgun og lýsti Karl III, konung Bretlands. God save the king! God save the king! I am deeply aware of this great inheritance and of the duties and heavy responsibilities of sovereignty which have now passed to me. Þessari formlegu athöfn var í fyrsta sinn sjónvarpað, en hingað til hefur hún farið fram fyrir luktum dyrum. Á meðal viðstaddra voru allir núlifandi forsætisráðherra Bretlands, Vilhjálmur prins af Wales að ógleymdri Kamillu eiginkonu Karls. Því næst var yfirlýsing lesin á svölum hallarinnar. Prince Charles Philip Arthur George is now, by the death of our late sovereign of happy memory, become our only lawful and rightful liege lord, Charles III. Og þingmenn sóru hollustu eið við konunginn nýja. Í dag tilkynnti hirðin að útför Elísabetar fari fram annan mánudag sem verður opinber frídagur í Bretlandi. Karl III er nú líka orðinn leiðtogi breska samveldisins, sem er samband 56 fullvalda ríkja. 21 er í Afríku, 14 í Norður og Suður Ameríku, 3 í Evrópu, 8 í Asíu og 11 í Eyjaálfu. Ríkin 56 eru flest öll fyrirverandi breskar nýlendur og íbúar ber ekki allir hlýhug til konungsfjölskyldunar.
as a colonized people under the British system, I don't feel any kind of remorse or sadness, because I think the British government and the Queen has treated us rather badly, in that they have gained and profited tremendously from us in the Caribbean, us African people. I do not think we have any place for kings and queens in today's world, because we are the world's largest democratic country, and therefore these are institutions that need to be respected, but they have no place in our world really. Og það má rifja upp að Karl Bretakonungur var á árum áður tíður gestur á Íslandi. Hann kom hingað oft til laxveið á 8. áratugnum, veiddi jafnan í Hofsá í Vopnafirði og var mikil aflakló. Síðustu veiðiferðina fór hann eftir nokkur hlé árum 1988. Í fyrri ferðum sínum hitti hann gjarnan þjóðhöfðingja Íslands, eins og sjá má á þessum fréttamyndum. Það gerði hann ýmist áður eða eftir að hann hélt austur til að veiða dögum saman. Ekki fer sögum af öðru en prinsinn hafi verið mjög ánægður með dvölina í Vopnafirði. Þar var afbragðsveður alla vikuna og hann veiddi upp undir 40 laxa alla á flugu og sendir væntanlega móður sinni í soðið á morgun. Magdalena Andersson, forsætisráðherra Svíþjóðar og leiðtogi jafnaðarmanna, lagði áherslu á að Svíþjóðardemókratar kemust ekki til áhrifa í sænskum stjórnmálum í dag. Leiðtogar stjórnmálaflokkana hafa farið víða til þess að hylla kjósendur fyrir kosningarna sem fara fram á morgun og með þeim fylgdist Hallgrímur Indriðarsson fréttamaður sem í Stokkólmi. Hallgrímur, hvernig hafa frambjóðendur varið deginum? Já, ætlaði mig ekki segja á hefðbundin hátt svona daginn fyrir kosningar. Þeir hafa haldið fundi og gengið í hús víða Svíþjóð, hvort sem eru að bjóða sig fram til þings, héraðsstjórna eða sveitarstjórna í þeim tilgangi að heilla kjósendur og það skal ekki undra. Það búist við að þáttakan í kosningunum verði góð og til marks það þá hefur verið gríðarlega góð þáttaka utan kjörfundar. Kjörsókn í dag var 10% meiri utan kjörfundar á daginn fyrir kosningar en hún var fyrir 4 árum og sumstaðar mynduðust meira segja langar raðir við kjörstaði. En við Guðmundur Bergqvist myndatökumaður höfum fylgdumst í dag með kosningafundum hjá jafnaðarmönnum og hægri flokkunum og Magdalena Andersson leiðtogi jafnaðarmanna fór þar hörðum orðum Svíþjóðardemókrata sem miða við skoðanakannanir gætu orðið næst stærsti flokkur Svíþjóðar. Það var fjölmenni í Rinkeby hverfinu þegar Magdalena Andersson hélt þar 15 mínútna ræðu, þar sem stór hluti fór í að tala baráttuna við glæpagengin. Hún talaði þar meðal annars að samhliða því að styrkja lögregluna, þyrfti að styðja við aðgerðir til að koma í veg fyrir að þessi glæpagengi mynduðust. En jafnræði skipti mestu máli. Din röst väger lika tungt som min röst. Och det är det som är grunden i demokratin. Att var och en av oss, alla människor i Sverige, är lika mycket värda. Hon talade så i fjölmiðla að fundinum loknum, þar á meðal RÚV. Frá RÚV Ísland, din tal hluder som visst det blir en borgerlig regering som så trives det rasisme, men ingen invandrare. Tror du att det blir så stark ändring? Problemet med om då Sverigedemokraterna blir det största partiet i en regeringskoalition eller ett regeringsunderlag. Det är ett parti som säger sig vara Sverigevänner men i praktiken arbetar mot allt det som vi älskar med vårt land. Sammanhållningen, att vi tar itu med samhällsproblem gemensamt, att vi har respekt för varandra och känner tillit. Jag vill ju att Sverige ska bli mer som Sverige. En á Segeltorki voru það frambjóðendur borgaraflokkana sem rættu við kjósendur og greinilegt að þeir vilja breytingar. Vi har hög kriminalitet, vi har hög arbetslöshet, vi har ett samhälle som är otryggt att leva i. Vi känner inte igen vårt Sverige, många av oss som har bott här i många år. Men det behövs också mycket mer förebyggande arbete. Vi måste se till så att barn inte hamnar i gängen. Och då handlar det om att stärka socialtjänsten och ändra socialtjänstlagen. Det handlar självklart om att satsa på skolan. Vi är det parti som vill satsa allra mest på skolan. Vi vill flytta ansvaret från vården, från regionerna till staten för att skapa mer jämlik vård i hela Sverige och även öka effektiviteten i vården. Nu måste vi satsa mer på polisen, ge polisen mera verktyg
se till att utvisa utländska medborgare som är kriminella också. Så det är hårdare tag mot gängkriminaliteten. Men detta som du säger, många har kallat det rasister. Är det rasister? Det tycker jag inte. Det här handlar ju om att göra Sverige tryggt och det finns ju ingenting rasistiskt i det. Já og það er mikil spenna fyrir þessar kosningar enda benda kannani til þess að mjótt verði á munum. Við rættum við sérfræðing sænska útvarpsins í stjórnmálum og hann segir að ef að rauðgræna blokkins með Magdalenu Andersson í broddi fylkingar vinnur þessar kosningar þá geti það eftir sem áður orðið erfitt og tímafrekt fyrir Magdalenu Andersson að mynda nýja ríkisstjórn. Fredrik Furtenbach hefur verið sérfræðingur sænska útvarpsins í stjórnmálum í aldarfjórðung og hefur því fylgst lengi með. Hann segir að fyrir þessar kosningar séu aðalmálin tvö ef marka má athugun sem gerð var á fjölmiðlaskrifum og umræðu á samfélagsmiðlum. Og då er det kriminalitet som er väldigt stort og så er det också elpriser. Därför har vi debatterat kärnkraft mer än på decennier. Vi har inte pratat så mycket kärnkraft i ett svenskt val sedan 80-talet. Men egentligen beror det bara på priserna, att många människor tycker att elpriserna är för höga, de är oroliga vad det ska bli av dem. Svíþjóðardemokrötum hefur gengið afar vel í könnunum og eru þeir núna næst stærsti flokkurinn. Þeir hafa til dæmis boðað harða innflytjendastefnu sem hefur orðið til þess að aðrir flokkar eru tregir til að starfa með þeim. Furtenbach segir gott gengi skýrast af því að stóru málin í kosningunum passi þeirra áherslum vel. Det har handlat väldigt mycket om brott till exempel. Men också om till exempel kärnkraft. Det har gjort att de har en chans att växa. De kommer ändå inte få sitta i regeringen. Men de kommer få ett stort inflytande. Om det blir en konservativ regering med Ulf Kristersson som statsminister. Då kommer de få betalt i politiska eftergifter. Hej! Ef kostningarnar fara þannig att hægri blokkin sigrar, verður detta niðurstaðan að mati Furtenbachs. Svíþjóðardemokrátarnir styðja hægri stjórn Ulf Kristersson, leiðtoga moderaterna. En hann segir óljósara hver atburðarásin verður ef vinstri blokkin sigrar. Meðal annars vegna þess að miðflokkurinn og vinstri flokkurinn vilja ekki starfa saman í stjórn. Då báðir stiði Magdalena Andersson sem forsætisráðherra. Då kan nog det här ta tid. Då kommer det bli mycket förhandlingar mellan de partierna som tycker att hon är mest lämplig. Och det kan mycket väl bli så att vi har misslyckade omröstningar i riksdagen innan hon möjligen då lyckas trots allt. Men det är så jämnt så att det hänger på bara kanske 20 000 röster just nu. Så att, vi vet inte hur det slutar. Leiftursókn Úkraínuhers síðustu daga hefur gengið betur en jafnvel Úkraínu stjórn þorði að vona. Úkraínumenn segjast hafa náð bænum Kupjansk í austur hluta landsins á sitt vald í dag. Bærin hernaðarlega mikilvægur fyrir Rússa. Rússnesk stjórnvöld sögðust síðdegis af ákveðið að hörfa frá tveimur bæjum í Kharkiv héraði í Úkraínu til þess að sameina herlið sitt sem að þar var. Úkraínu stjórn segjast hafa endurheimt bæina. Загалом За останні дні понад 1000 квадратних кілометрів української території звільнено від окупантів. На окремих напрямках підрозділи сил оборони вклинилися в оборону противника на глибину до 50 кілометрів. Для досягнення заявлених цілей спеціальної воєнної операції по освобожденню Донбасу прийнято рішення перегрупувати російські війська, знаходящиеся в районах Балаклея і Ізюма, для наращування усилий на Донецькому направлінні. Hlutfall kvenna í stjórnum fyrirtækja 26% og hefur aukist 4% síðastliðin 10 ár. Í fyrsta sinn sitja þrjár konur á forstjórastóli í Kauphöllinni. Í 5 ár stýrði engin kona fyrirtæki á markaði hér á landi eða frá því að Sigrún Ragna Ólafsdóttir lét af störfum sem forstjóri VÍS 2016. En með nýjum skráðum félögum hefur orðið breyting þar á. Tvö fyrirtæki hafa síðustu 2 ár verið skráð á markað með kvenleiðtoga. Íslandsbanki sem Birna Einarsdóttir stýrir og Nova sem Margrét Tryggvadóttir stýrir. Í vikunni var Ásta Sigríður Fjeldsteð svo ráðin forstjóri festis. Til hamingju Ísland, er það ekki? Já, ég held að þetta sé bara frábært þrep í stiganum upp. Ásta var framkvæmdastjóri Krónunar og á vona sínu þriðja barni í nóvember. Þú sagði þetta kannski þannig að ég vona að ég hef ekki einungis verið ráðin af því að ég er kona, heldur að hafi frekar verið litið til minna starfa og reynslu undanfarin ár. Ég held að þetta sé nú bara ákveðin þróun sem að segja sér stað mjög jákveð í samfélaginu víðar.
Kvenn forstjórarnir eru því í fyrsta sinn þrír í einu. Á móti kemur eru karlar forstjórar í 26 fyrirtækjum á markaði. Þeir eru því rúmlega 8 sinnum fleiri. Frá upphafi hafa 6 konur gegnt stöðu forstjóra hjá skráðu fyrirtæki. Sigríður Hrund segir að það séu 2 skyndilausnir til að jafna hlutföllin, bæta við félögum í kauphöllinni með kvennleiðtögum eða færa konurnar í stjórnendastöður. Og það er skjótari leið og enginn er að tapa. Við töpum öll á einsleitni. En á sama tíma til er gríðarlega mikilvægt að við séum að fjölga konum í þeim lögum sem liggja neðar, þannig að við séum að byggja upp ákveðin fjölda kvenna sem eru tilbúnar að taka við. 9 ár eru síðan lög tóku gildi að hlutur kvenna í stjórnum stórra og meðalstóra fyrirtækja skulu vera að lágmarki 40%. Þar á undan hafði atvinnulífið fengið 3 ár til aðlögunar. Samkvæmt nýjum tölum frá Credit Info hefur hlutfall kvenna í stjórnum fyrirtækja og framkvæmdastjórn hækkað hægt ár frá ári. Í ár er hlutfall kvenna í stjórn íslenskra fyrirtækja sem skilað hafa ársreikningi 26% með að vera rúmlega 22% fyrir áratug. Hlutfall kvenna í framkvæmdastjórn er 18% en var 15% fyrir áratug. Hvernig hefur þá gengið að framfylgja þessum lögum? Vægasagt illa, en það er líka því að við erum með þessi lög sem eru viðurlaga laus. Þannig að þó að við keirum yfir á rauðuljósi, að þá er enginn að fara að stoppa okkur eða álasa okkur eða eitthvað þannig. Jafnrétti er ákvörðun, en ákvörðun sem fylgir ekki framkvæmd, það heitir skoðun. Hryðjuverkasamtökin Al-Qaida eru ekki jafnmikil ógn við Vesturlönd og áður að mati sérfræðings hjá International Crisis Group. Hann segir starfsemi samtakana hafa tekið breytingum síðasta áratug. Mannskæðustu hryðjuverk í sögunni er á meðal voðaverka Al-Qaida. Hryðjuverka samtakana sem Osama bin Laden stofnaði 1988. Rúmur mánuður er liðin frá því arftaki bin Ladens Ayman al-Zawahiri var drepinn í drónaárás Bandaríkjahers og enn hefur ekki verið tilkynnt nýjan leiðtoga. And that's going to be very challenging for the organization because there are not that many people who have the same stature who are as known and respected within the organization. Rannsóknir Drevons beinast einna helst að herska hópum og íslamistum. Hann segir að starfsemi Al-Qaida hafi breyst síðustu ár. Al-Qaida is not simply an organization with a central leadership, but now it's a coalition of affiliated groups located in different areas throughout the world. Þekktustu samtökin eru Al-Shabaab sem hafa náð töluverðu landsvæði í Sómalíu og Jenim í Mali. Og þeirra hugmyndafræði og markmið eru staðbundin. Markmið Al-Qaida hefur hins vegar verið að koma á íslamsku ríki heim allan. En telur Drevona Al-Qaida sé ógn við tilvist Vesturlanda. Not anymore. Most of the local affiliates are a local threat or at best a regional threat. For example, Al-Shabaab in Somalia might be considered a threat by Kenya, by Ethiopia, by countries in the Horn of Africa or East Africa, but they're not a strategic threat to Western countries. Hann segir þróun heimsmála síðustu ár, ekki síst innrásina í Úkraínu, hafa haft áhrif á stefnu Vesturlanda. Some of them realize that maybe too much attention has been put on very small local insurgencies that are not as strategic as the relations between Western countries and Russia, for example. So the focus and the attention is changing. And I think that's something that's more lasting. 250 börn stunda nám í pólska skólanum í Reykjavík. Skólastjóni segir að góð kunnátt á eigin móðurmáli hjálpi börnum að verða betri í íslensku. Pólskur skóli var settur í 15. sinn í dag. Börnum finnst ekkert að því að vakna snemma á laugardögum og eyða auka degi í því að læra pólsku. Er það ekki of mikið að vera 6 daga í skólanum? Nei, finnst ekki það mikið. Það bara ekkert alltaf mikið. Og hvað lærið þið, stelpur? Pólsku, samfélagsfræði, náttúrufræði. Já. Í skólanum starfa 21 kennari og allir eru með kennarapróf frá Pólandi. Grzegorz er umsjónarkennari í 7. bekk en vinur annars í byggingavinnu virka daga. Konan hans byrjaði að kenna hér fyrst og hún kennir í fyrsta bekk. Ogólnie jestem z rodziny nauczycielskiej, także kontynuuję zawód, że tak powiem, po mojej mamie. Bardzo mi się podoba. Flest börn sem hinga koma eru pólskumælandi.
Það er samt vaksandi hópur tvítingra barna þar sem annað foreldrana er íslenskt. Mér finnst það bara mjög mikilvægt fyrir dóttur minna að geta lært pólsku svo hún getur talað við ættingja sína í Póllandi og líka bara ef hún vill fara í nám í Póllandi eða vinna í Póllandi í framtíðinni. Skólinn var stofnaður árið 2008, er staðsettur í Fellaskóla og var fyrst hugsaður aðalega fyrir börn fjölskyldna sem snúa tilbaka til heimalandsins eftir nokkra ára dvöl. Núna sinnir skólinn mikilvægu hlutverki við að brúa bilið með því að gefa börnum góðan grunn í móðurmálinu. Učitele Islandcy dávali nám znať, že deti, ktoré učom sa v polskej škole, osiągajú lepšie vyniky v islandskej. Í ár stendur til að halda upp á 15 ára afmæli skólans. Mamy w planach imprezę w plenerze z udziałem zarówno dzieci, jak i rodziców. Natomiast więcej szczegółów póki co nie możemy zdradzić. Bangsar og tuskudýr fengu bót meina sinna þegar umhyggjusamir foreldrar þeirra mættu með þau á hinn geysivinsæla Bangsaspítala sem lýðheilsufélag læknanema opnaði í dag á heilsugæslu stöðum höfuðborgarsvæðisins. Verkefninu er ætlað að fyrirbyggja hræðslu hjá börnum við lækna og heilbrigðisstarfsfólk og að gefa læknanemum á fyrri námsárum tækifæri til að æfa samskipti við börn og aðstandendur. Hvað heitir þessi hérna? Polly. Og af hverju hann kom til læknis í dag? Af því hann veikur, hann með hósta. Hann með hósta, já. Og vonast til þess að læknin geti lagað þetta? Jú. Hún handleggsbrotin og fótbrotin. Hvernig gerist það eiginlega? Hún var að happubelg. Hvað gerði læknin fyrir hann í dag? Þetta gerist. Og lifir henni miklu bötu núna? Já. Þú meitt þá hausinn og nebba. Meittu sig á haustnum og á nebbanum? Já. Og hvað gat læknirinn gert fyrir þeim? Hann setti lím á það. Nú tekur þetta með heim og svo verður bara að muna að knús 5 sinnum í dag. Þá lægir Þá að sjá hvernig viðrar á börn og bangsa. Í nótt léttir til landið sunnanvert en fer að rigna norðaustan til. Norðaustan golið að kaldi á morgun dálí til væta norðan og austanlands fyrir partags en létt skýjað sunnan og vestan til. Hiti á bylnu 6 til 18 stig. Sigurð Jónsson viðurfræðingur fyrir nánar yfir viðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum. Einar Örn Jónsson sér þær. Leiktíðinni handbolta kvenna hófst formlega hér á landi í dag þegar meistarakeppni HSÍ fór fram. Eins og oft áður voru það Valur og Fram sem leiddu þar saman hesta sína. Mikil spenna var í leikjum dagsins á Evrópumótinu í körfubolta þegar 16 liða úrslit hófust í dag með 4 leikjum. Allt í járnum á meistaramóti Evrópumótaraðarinnar í golfi fyrir loka hringin á morgun. Keppni hófst aftur í dag eftir hlé vegna fráfalls Elísabetar Englandsdrottningar. Þetta, fótbolti, Formúla 1, þjóðsöngur og sitthvað fleira í íþróttum hér rétt handan hótsins. Helstu frétti kvöldsins. Gjöld á eldsneiti, áfengi og tóbak hækka í nýju fjárlagafrumvarpi og gjaldtöku í samgöngu verður breytt. Ýmsum framkvæmdu verður frestað. Karl III var í dag formlega lýstur konungu Bretlands. Því fyrst þó fjarri að allir íbúar breska samveldisins hugsi hlýtt til konungsfjölskyldunar. Kosið verður til þings í Svíþjóð á morgun. Forsætisráðherra landsins segir stefnu Svíþjóð og demókrata sem hafa mælst næst stærstir andstæða sænskum gildum. Hlutfall kvenna í stjórnum fyrirtækja hefur aukist 4% stig á áratug. Formaður félags kvenna í atvinnulífinu segir að viðurlög þurfi að fylgja lögum kynjakvóta. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Þessum fréttatíma lokið og verið sæl.